Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan-kawan, halo sanak-sanak berataan. Kembali lagi di podcast spesial lawan ulun, Isrina Laili Ramadhania. Nah, di podcast spesial kali ini tuh kita akan membahas tentang tema mengangkat budaya Kalsel lewat dakwah digital, dan yang kita bahas ini tentang satu film yang di mana film tersebut kuat dengan budaya Banjar dan religinya. Jadi di sini ulun kada sorangan aja, ulun kedatangan bintang tamu. Perkenalkan, Kakak. Oke, perkenalkan, halo semuanya, nama ulun Afla Uswana, biasa dipanggil Afla. Jadi ulun sebagai produser dan juga penulis naskah jua di film Labu ini. Oh, jadi beliau sebagai penulis naskah jua film Melabu. Oke, baik. Boleh langsung, Kakak? Boleh langsung ke pembahasan? Boleh dong. Jadi sebelumnya lah, sebenarnya kawan-kawan dan penonton justru ulun belum pernah menonton film Melabu, tetapi karena banyak FYP, film Melabu itu jarnya rame banar, dan film Melabu ini tuh mengangkat kisah nyata, teman-teman. Bujur lah, Kak? Inggih, bujur banar. Nah, iya. Langsung aja. Sebujurnya kaya apa gerang kisah nu film Melabu ini kisahnya? Inggih, jadi ulun mencaritakan sinopsis pendek gin lah, ibaratnya tuh. Jadi kisahnya nih seorang mama tunggal yang kehilangan anak pertama lawan jua abahnya, suaminya, akibat dibatalkannya turun-temurun dari keluarga suaminya tadi lawan Datu Buaya Kuning lah di Banjar tuh. Nah, sampai ke suatu sore, si Minah mamanya tadi tuh kembali mendapatkan habar kaytu nah lo, anak keduanya ini menghilang jua di sungai. Oh, jadi anak lawan abahnya nih hilang dulu awalnya. Iya. Habis itu anak keduanya pulang. Anak keduanya pulang itu apakah harinya bersamaan kah atau behalat kah? Nah, kalau yang anak pertama lawan abahnya tadi tuh, itu tuh beimbai, Kak ai. Nah, kalau yang anak keduanya nih 10 tahun dari kejadian abah lawan anaknya nih. Oh, lumayan lawas lah, 10 tahun. Ya, ibaratnya tuh kaya ini karena kada handak lagi kaytu nah lo, melanjutkan itu. Jadi ibaratnya langgarannya tuh ya yang akibatnya tuh anak pertama lawan abahnya tuh hilang. Habis itu karena bininya nih kada tahu jua dan kada melanjutkan, ya anak keduanya pulang jadi targetnya, ibaratnya tuh keturunannya lah yang diambil. Disusun, susul. Iya, bahasanya disusul. Lalu pian nih termotivasi dari mana mengangkat film Melabuh nih tadi? Nah, jadi sebenarnya kalau dibilang termotivasi lo, sebenarnya kenapa ada film Melabuh ini karena ulun tuh bahari, ini bahari lah, tahun 2022 lah filmnya nih. Ulun tuh handak lulus sekolah SMK. Jadi ujiannya tuh kami tuh dibagi menjadi beberapa kelompok. Nah, kelompok ulun nih kebetulan banar dapat tema seni budaya tradisi yang ada di Kalimantan Selatan. Oh. Nah, berhubung ini nih Melabuh nih, kami nih mengambil kisah yang parak lawan buhan kami kaytu nah. Nah, alhamdulillahnya tuh di kelompok ulun tuh karena keluarga ulun sebenarnya Melabuh jua kaytu nah lah. Cuman bahari kai ulun dan sampai kai ulun bija kaytu nah mamagat sudah. Kalau yang kawan ulun nih ada seikung lakian kaytu, inya sampai wahini melakukan lah Melabuh. Jadi karena kami merasa parak lo dengan cerita itu tuh, lalu kami mengangkatnya. Ya, sebelum kami mengambil ini kan banyak pertimbangannya kaytu nah lo, apalagi tentang riset Melabuh ini kan kita tahu lo Melabuh ini sangat-sangat sensitif banar kaytu nah lo. Jadi sebelum melakukan kami penulisan naskah, kami tuh banyak jua kaya riset-riset gitu. Dari riset pertama tuh karena ulun merasa dekat lo, yang pertama ke kai ulun dong dulu. Nah, habis ke kai ulun, ya, yang ke keluarga kawan ulun tadi yang masih melaksanakan. Nah, supaya ibaratnya tuh komplit banar, kuat banar kaytu nah, kami ke ada guru di Basirih kaytu. Nah, sidin ini rancak banar menangani keluarga-keluarga yang memang melakukan melabuh, ibaratnya tuh membantu mengatasi lah kaytu. Nah, jadi dari situ kami banyak mengambil fakta-faktanya kaytu. Ibaratnya sesuai pengalaman pribadi pian. Oh, lawan kawanan gitu, ada orang jua kami ambil cerita-ceritanya yang dari guru itu tadi tuh pang, kami banyak informasi-informasi fakta yang awalnya kami kada tahu jadi tahu, jadi kami angkat di film ini. Nah, lalu di film Malabuh ini tadi tuh kan ibaratnya kental banar nih lawan budaya kita, Kalsel, Banjar, ya lo. Lalu ada apa aja nilai-nilai Islam yang terkandung di dalam film Malabuh? Nah, di film Malabuh ini kebetulan banar lo, Kak, ulun tuh di kampung yang kami syuting tuh nah, ternyata memang kampung yang rancak melaksanakan malabuh, ya inya yang 41 macam wadai. Nah, itu tuh sekampungan sekalinya melakukan itu. Jadi Pas banar berarti ya lah. Nyaman banar gitu nah kami risetnya. Jadi kan malabuh buhan sidin itu di situ ternyata bulan Muharram. Jadi di kisahnya ini bulan Muharram jua kaytu. Kalau nilai Islaminya, di 1 Muharram tuh kan kita tahun baru kaytu nah lo. Nah, di situ tuh tradisi yang kami buat tuh ya yang bakaliling kampung sambil bersalawat. Oh, iya. Nah, itu tuh sakampungan pang kai di filmnya tuh orang bakaliling sambil bersalawat. Berarti sekampungan tuh masuk di film itu tadi? Nggih, masuk. Habis itu ya yang berdoa lawan warga karena yang anak keduanya itu kan hilang lah, Kak. Jadi warga nih ibaratnya berkumpul berdoa meminta keselamatan lah kaytu nah lawan Allah Ta'ala kaytu nah lo. Kalau dari kita ambil dari si ibunya tadi tuh nah lo, apa nilainya? Iya, yang ibunya nih belajar keikhlasan, kesabaran, ikhlas karena suami dan anaknya hilang, habis itu sabar menghadapi keadaan sidin yang banyak banar cobaan, apalagi kan sidin nih ibaratnya gawiannya serabutan gitu nah, kada tetap. Ibaratnya sidin ini sorangan aja lah. Sorangan aja, Kak, jadinya habis ditinggal anak pertama lawan lakinya tadi. Lalu kita nih sebagai generasi anum ya lo, para penonton jua kawan-kawan semuaan yang nonton podcast nih, kayapa sekira kita tuh menjaga budaya Banjar nah, tapi tetap relevan di era digital. Ibaratnya kita tuh menjaga budaya Banjar tapi kada ketinggalan zaman. Nah, iya. Nah, tuh. Jadi kita ini lah sebagai generasi anum lah, kita ini kan boleh ketinggalan zaman gitu. Harus update. Iya, harus update. Jadi pintar-pintar kita aja lagi kayapa membungkusnya. Iya, yang contohnya kayak film tadi lo. Itu kan di budaya berdampingan dengan banyak jua nilai-nilai Islaminya. Habis itu kita bisa jua dari musik, habis itu bikin konten-konten yang menarik kan, apalagi ibarat gen apa? Sesuai gini, gen, kita di Gen Z, gen alpha, gen beta lo. Nah, itu tuh biasanya katuju lewat animasi. Nah, Iya banar. Itu. Animasi-animasi yang lucu-lucu tuh ketuju banar tuh gen alpha tuh. Nah, bisa jua storytelling gitu, Kak. Jadi penting, sangat penting gitu nah gasan buhan kita tuh kayak tuh pintar-pintar kita mengemasnya, habis itu cara menyampaikannya tuh ibaratnya yang simpel tapi bermakna lah kayak gitu. Lalu ini ulun handak bertanya. Dari sisi kita literasi media nih lo, menurut pian kenapa gerang kita nih penting banar mengenalkan budaya lokal kayak di Kalsel nih, kan banyak nih budaya lokalnya. Dikenalkannya tuh lewat digital, media sosial kayak gitu. Itu menurut pian kenapa penting benarnya, kenapa? Itu tuh penting banar pang kai, apalagi ibaratnya tuh budaya luar tuh nah lo, mudah banar masuk ke kita nih lewat sosial media. Nah, maka dari itu kita jua harus pintar mengelola sosial media kita supaya budaya luar tuh kada terlalu, kada masuk lah kayak itu. Nah, masih budaya kita, kita tuh harus mengenal, jangan sampai generasi di bawah kita atau bahkan generasi kita tahunya tuh generasi luar, kada generasi kita gitu. Tahu generasi luar, tapi generasi kitanya seorang Budaya kita. Iya, ya kan budaya kita. Lalu lah, tapi kayak gitu. Ibaratnya kita nih nah, di Banjar nih ya lo, Kak, yang tuha-tuha tuh, Kak ai, banyak jua yang apa yu, kada update. Ya, maksudnya kayak Kudet ya kada main HP, apalagi yang di daerah-daerah pelosok itu nah kayak apa. Sedangkan kita ini kan mengusahakan mengenalkan budaya Banjar kita nih lewat digital. Lalu bagaimana nasib mereka? Nah, jadi ada jua kakawanan ulun tuh lo membentuk kayak sosialisasi volunteer-volunteer. Nah, itu tuh ke desa kayak mengedukasi pelosok-pelosok desa lah kayak itu. Nah, ibaratnya yang tuha-tuha. Lawan jua ulun lawan kawanan tuh kebetulan banar beisi yang namanya program Basinggah Satumat. Nah, ingati guys, namanya Basinggah Satumat. Inggih, nah jadi Basinggah Basumat nih layar tancap kata nah lo, yang kami tuh memang targetnya tuh dari kampung ke kampung, desa ke desa, ibaratnya yang jauh dari perkotaan, dari bioskop. Nah, kami tuh membawa film Banjar, film-film Banjar, film budaya itu tuh masuk ke sana supaya apa? Supaya buhan sini tuh kada ketinggalan. Oh, ternyata di desa, misalnya di kota tuh kada melulu yang harus apa ya? Kada melulu yang harus update. Bukan, maksud itu kayak gini, Kak. Maksud itu kayak kada melulu, ternyata budaya itu bisa juga dikemas dalam bentuk visual kayak itu. Nah, iya. Jadi buhan yang pelosok desa ini kada ketinggalan kisah-kisah di kota. Iya, kayak gitu. Tetap kitanya tetap mengikuti zaman, tetap update jua karena berkat bubuhan pian yang basinggah itu sangat penting pang itu. Dan terima kasih Kakak sudah menjelaskan bagaimana film Malabuh. Jadi gasan kawan-kawan yang belum nonton film Malabuh, makasih ditonton. Sejujurnya ulun jua belum nonton, tapi habis ini ulun pacangan nonton film Malabuh. Ipin harus menonton pakai, soalnya di dalam filmnya tuh lah, nah ulun sedikit men-spill-akan nah. Ibaratnya tuh tradisinya kita yang bakaliling kampung tadi. Nah, habis itu di dalam situ tuh ada pulang kayak 10 Muharram, itu biasanya memburu Asyura lah. Iya. Nah, di dalam film tuh ada jua, Kak ai. Habis itu ada jua yang tradisi yang orang hilang, jalan kita apa ya, apa, becatuk apa? Aduh, kali aja. Becatuk apa itu yuk? Tiba-tiba kada ingat ih. Catuk gandang. Nah, begendang nyiru. Iya, nah, di dalam situ tuh ada jua begendang nyirunya. Nah, itu tuh lawan buhan warga, pokoknya rami banget filmnya, jangan kada ingat menonton. Nah, jangan kada ingat kawan-kawan semuaan. Filmnya ini rami banar pang. Soalnya kisah nyata. Iya. Nah, habis itu pulang di dalam situ tuh kayak ada pulang yang ibaratnya tuh ada kita bahari itu kita handak guring dinyanyiakan kuitan yang lagu guring-guring anakku guring. Nah, di situ ada jua. Lengkap banar. Lawan di situ ya ada jua baju Banjar, pokoknya sampai baju Banjar. Oke. Pemeran utamanya tuh baju Banjar. Nah, buhan pian yang penasaran bisa aja misalnya buhan ulun mengadakan Basinggah Satumat, berarti ada line up-nya tuh ada biasanya film Malabuh. Nah, buhan pian bisa menonton di situ. Pian ada Instagramnya lah Basinggah Satumat tuh? Ada. Nah, jadi gasan buhan pian yang kepo, siapa nih handak manu Basinggah Satumat, handak mengetahui info-info dari Basinggah Satumat nih, ya lo? Karena dicantumkan. Nah, ya. Karena dicantumkan Instagram Basinggah Satumat gasan buhan pian yang penasaran, penasaran yang handak banar menonton, apalagi masalah budaya-budaya kita, budaya Banjar Kalimantan Selatan. Mantap. Terima kasih banyak Kakak sudah mau berhadir di podcast dan menemani podcast kita. Itu ingati, jangan kada ingat nonton film Malabuh. Sekian hari ini podcastnya. Yang belum subscribe, jangan lupa di-subscribe.